varst að koma af fundi eða hvað? Fundi í ráðhúsinu, eldsnöggt að hjóla á milli. Er þetta þægileg ferðamáti? Best. Og hjóla oft í vinnuna. En ekki þegar rigning. Herru, rafmagnshlaupahjólin, þau eru bara, þetta er bara svo fáránlega þægilegt. Og hérna, það er stutt á milli funda og í svona, í svo þeis dagsins, þá er þetta bara frábær ferðamáti. Ég geng mjög mikið og bara dásamlegt og slá tvær flugur í einu höggi, umhverfisvænt, holt og gott og bara, þú veist, dásamlegt að koma staðins út. Já, Strætó hefur skreytt þennan rafmagnsstrætisvagn í tilefni af samgönguvikunni sem nú er hafin. Og við hvetjum sem flesta til þess að nota Strætó því að þetta er einfaldur, þægilegur og mjög vistvænn samgöngumáti.